Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Hoy fue un mal día, no fue mi día, estoy esperando a Juan, ella aún no ha llegado a casa, estás tan apegada a tu amiga, ¿cómo vas a encontrar novio si estás tan apegada a ella? Lo miré y sonreí con incredulidad, ¿estás bien si tengo novio? En realidad no. Me sorprende que una mujer hermosa y talentosa como tú no tenga a nadie todavía. Los adolescentes como tú siempre hablan por teléfono con sus novios. Mi amigo me habló de su hija con la que pasaba tanto tiempo hablando por teléfono con un chico. No lo sé, quizás no soy una buena persona. Yo también lo creo. Papá. Protesté y suspiré pensando en la conversación que escuché hoy. No me importan los demás, si no les gusta mi forma de ser, entonces no podemos ser amigos. ¿Por qué no intentas cambiarte? Shh. ¿Por qué crees que no eres una buena persona? Bueno, hice una pausa y decidí no hablar de eso. Nada. Simplemente, no me gusta nadie todavía. Por ahora soy feliz todos los días. Si me tiene que gustar a alguien, tiene que ser tan inteligente como tú y sonreír tan hermoso como Juan. Vaya qué criterio, eres tan exigente. Claro, solo saldré con el mejor. Juan Viva regresó a casa alrededor de las siete de la tarde. Caminé hasta su habitación cuando supe que había regresado. La pequeña niña todavía vestía su uniforme de secundaria con la camisa desabrochada casualmente. Estaba a punto de quitarse la diadema. ¿Por qué tan tarde para ir a comprar papelería y no fuiste a verme cuando regresaste? Hola, hermosa. Juan Viva me sonrió como siempre. Quería darme una ducha antes de ir a verte. Ahora huelo muy mal. ¿Blank? ¿Qué? La miré, sonreí soñadoramente y ella me llamó. ¿Qué? No dije nada. Solo dije tu nombre. ¿Qué pasó hoy? Parecías tan ansiosa por verme. Bueno, un poco, pero no tan importante. Eso no es cierto. Puedo ver que es importante para ti. Te ves muy sensible ahora. Juan Viva caminó hacia mí y me miró directamente. Hay algo que pasó hoy. Eres la única amiga verdadera que tengo. ¿Qué pasó? Disolvieron la banda. ¿Por qué? Finalmente me senté y hablé con mi pequeña amiga sobre lo sucedido. Siempre que tenía algún problema, Juan Viva era la primera en enterarse. Bueno, éramos cercanas, crecimos juntas, vivíamos en la misma casa, éramos como hermanas. Debes estar triste, Plank. La pequeña niña me tocó suavemente el brazo para consolarme. Está bien, me tienes a mí. Sé que te tengo, por eso no estoy tan triste. Solo me siento molesta cuando no estás en casa. Estaba ocupada. Mira, pasaré la noche contigo esta noche. ¿Cómo suena eso? ¿De verdad? Claro, pero déjame darme una ducha. Adelante tú. Te sigo más tarde. Está bien, te espero aquí. La pequeña niña agarró su toalla y se la puso sobre el hombro. Ella me dejó sola en la habitación. Me acosté en su cama y esperé a que fuéramos juntas a mi habitación. Cinco minutos después de eso, escuché sonar el teléfono de Juan Viva. Debía ser el mismo tipo, un número desconocido. Hola, el chico del final todavía no recordaba mi voz. Estoy nervioso por si contestarías el teléfono o no. Nunca contestaste mis llamadas. Acabo de ver que llamas tantas veces. Estoy feliz de que hayas bajado el muro que te rodea por mí. Le agradecí a Watt, tu amigo, por verte hoy. Hoy, quedemos otra vez. Cerré los labios con fuerza. Estaba tan enojada que colgué el teléfono. Salí de su habitación inmediatamente. Nadie en la Tierra se preocupaba por mí, todo era mentira.